Tamai keimami vakalomalagi, keimami sere masu vei kemuni na mataka ni siga edaidai, ni keimami kidavaka na Yalo Tabu e dau bau ga. Keimami sa vakabauta ni sa vu ni neimami vinaka. Keimami sa kerea kina na gauna talei oqo, Turaga, ni qai sogoti vuravura ni dolavi lomalagi. Nomuni vosa ena rogo vei keimami. Keimami sa kerea, Turaga, mo ni qai tu ga ki na mata ni yaloi keimami, ka mai vaqabula ki na neimami bula ena siga edaidai kei na siga veitaravi. Ni qai vakasukari keimami tale ga ena nomuni serau tabu na Tamai keimami vakalomalagi. Masu sega na yaca tani ena vuku ni yacamuni ga Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Noda domo ni kacikaci me rogo tiko vei keda na siga levu ni mataka ni siga vinaka edaidai. Nona siga na Kalou. Au kauta tiko mai na Same 23. Tukuni tiko vaqo na tikina 6: E dina ena muri au na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula, kau na tiko ga ena vale nei Jiova ka sega ni mudu. Emeni. Toro gauna oqo mo cavu tale tiko kina na veikidavaki vua na ivavakoso e Montgomery. Kidavaki keda tale tiko ga na ivavakoso eda rogoca tiko mai na lotu kaburaki, rogo tiko ena siga edaidai. Au vakabauta da marautaka vata tiko na loma ni macawa, loma ni veivula, sa vakarau mai cava tale tiko na iqaiqai ni 2025. Da vakavinavinaka vakalevu ni yacova mai na siga vinaka edaidai, da yadra sara ga mai na marau kei na bula vinaka. Au vakabauta na nona liga loloma na Kalou, koya eda tiko kina na mataka ni siga vinaka edaidai. Levu era digitaka na gauna oqo mera qarava tale kina so na itavi. Levu era digitaka na gauna oqo mera sa tu mada ga i vale. Au dau cavuta tiko vakalevu, eda kalougata vakalevu ni da biuta na noda vakatulewa me da cabe mai na nona vale na Kalou. Dodonu me da na vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Baleta na icegu ni bula tiko qo e nona tiko ga na Kalou. Na ka eda vakabauta. Ia ni da tiko rawa na mataka ni siga edaidai, na yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au sa kidavaki keda tiko kina. Baleta tukuna tiko na Jeremaia, e sa sega ni lewa na tamata na nona ilakolako. Kena ibalebale ke tukuna tiko o Jeremaia na vosa ya, kena ibalebale na Kalou e nona tiko o koya na vakatulewa. Vakavinavinaka tiko kina na mataka ni siga edaidai ni rawa me da taura na gauna vinaka oqo me da cabe mai na nona vale na Kalou, me da mai duavata tiko na kena marautaki tiko na nona siga ena siga vinaka edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni da sarava lesu tiko na veitavi lelevu qaravi tiko na loma ni lotu. E yacova mai na siga nanoa era mai vakatakakana tiko na soqosoqo ni turaga. Kena raici lesu ga, vakavinavinakataki tiko ga. E dua ga na ka eda vakavinavinakataka tiko ga, e dua na itavi levu sa mai cavari. Kau vakabauta tiko kina, siga vinaka edaidai, eda cabe tiko ga me da tomana tiko ga na vakavinavinaka. Na noda ituvatuva ni lotu na mataka ni siga vinaka edaidai na siga veisau. Vaka ga sa tiko ena ivola dusidusi. Da sa na sarava tale tiko ga ni na laveti cake tiko ga na kena veitarataravi ena veika eso me na qaravi. Sa sureti keda, sureta na matasere me na liutaki keda, me da tu cake, me da sa liutaka na noda sere ena kena vakalagilagi na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. sarasara vakalevu na sere. Sa kerea da cuva sobu na masu, meda sa masu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami cabe mai ena nomuni vale ena vakabauta ni oni sa tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni neimami raica na neimami tikotiko ni lotu. Keimami sarava tiko ga na ligamuni sa dau loloma na nomuni veitulureke voli ena veidredre, ena veisala keimami muria voli mai. Levu na gauna keimami duri, levu na gauna keimami davo, levu na gauna Turaga e buawa vei keimami na sala, ka vakayayamo voli na bula me keimami vakasaqarai kemuni. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami raica tiko Turaga na nomuni liga loloma e sega vakadua ni laivi keimami. Mataka ni siga edaidai keimami sa duavata Turaga me keimami vakacaba masu vei kemuni Turaga, ni keimami vakabauta e dua na Kalou sa bula, dua na Kalou dau loloma, dua na Kalou e nona na vakatulewa. Keimami kerea kina Turaga na nomuni liga loloma mo ni na qai tuberi keimami ena mataka ni siga edaidai. Na ivavakoso lotu ena loma ni tikotiko ni lotu, ra sega ni guilecavi tale ga kina Turaga o ira na veitokani lotu vaKarisito. Keimami tiko vata Turaga ena vanua vulagi Amerika. Keimami sa vakacabora vata Turaga na masu oqo mo ni qai lomani keimami Turaga. Sa levu na ka e kaya na tamata, sa levu na ka e vakatututaka Turaga na rai ni tamata me baleta na neimami bula. Ia keimami vakadinadinataka Turaga ni o kemuni ga na vu ni bula. Levu na ivavakoso era curuma tu na dredre Turaga. So era tauvimate voli, so era tiko na valenibula Turaga, so era tiko na vanua ni veivakarautaki Turaga. Ia keimami sa domodua kina na mataka ni siga edaidai Turaga, kerea kina na ligamuni sa dau loloma mo ni qai veisotari, ni veitatataki cake Turaga, ni tubera na liga Turaga sa malumu, ni liutaki keimami ena sala e sa buto, me rawa ni yaco na bula Turaga me keimami kaya vata ga ni sa vinaka duadua ga na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veiliutaki ena loma ni tikotiko ni lotu, na nodra bula na turaga ni vakatawa, na vukevuke ni vakatawa, qase va ni matasiga kei ira na kena tuirara. Vakauasivi Turaga na ivavakoso yaloqaqa era duavata tiko Turaga ena kena laveti tiko na nomuni kauveilatai ena loma ni tikotiko ni lotu e Montgomery. Keimami sa kerea Turaga na nomuni Yalo Tabu ni qai veituberi tiko Turaga, ni solia tiko na vuku vakayalo, ni vakaiyautaki ira Turaga ena nomuni serau tabu vakalou, me ra guta tiko kina Turaga na cakacaka vinaka era vakabauta, ni sa i koya oqo Turaga na yavu ni neimami vakabauta ena vuravura oqo. Keimami vakabauta Turaga ni o kemuni duadua ga na neimami Kalou, o kemuni na neimami vurevure ni bula, o kemuni tale ga na vu ni vinaka Turaga. Sa sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Keimami sa kerea ga kina mataka ni siga edaidai mo ni qai tiko vata kei keimami, ni vakalougatataki keimami tiko. Tautaunaki tale ga vei kemuni Turaga na gauna oqo na nomuni vosa era na kaburaka tiko na nomuni tamata. Keimami sa kerea mo ni qai vakalougatataka me lutu ki na kena qele dina, me tubu ka vua e drau, me ra vakila Turaga na kaukauwa ni nomuni vosa e rawati duadua ga kina na bula. Kerea kina na nomuni veivakalougatataki na mataka ni siga edaidai. Matasere rogorogo vinaka sa rogo tiko vei keimami, era rogo tiko mai na loma ni yabaki, ena veiyabaki sa oti, e yacova mai na siga edaidai. Vinaka saka vakalevu na nodra bula na iliuliu ni sere, ira na lewe ni sere Turaga, ena nodra dau solia na nodra gauna me ra dau vunautaki kemuni tiko kina Turaga ena vuku ni qa ni sere e laga ena veisiga tabu kece sara Turaga. Kerea ni qai vakalougatataka na nodra bula, ni solia tiko vei ira na domo e rogorogo vinaka, me rawa ni vakaligiligi tiko ga kina na nomuni matanitu. Kerea kina na nomuni veivakalougatataki, ni qai tikora vata na neimami soqoni, ni qai vakasukari keimami tale ga ena nomuni serau tabu vakalou. Masu sega ni yaco tani ena vuku ni yacamuni ga Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Qai sere vakarautaki me noda sere ni tacake ni dabe tiko mai ra. Da sa vale mai sere. Vosa ni Kalou me rogo vei keda na mataka ni siga edaidai. Sa tiko mai na Same 80. Vakatekivu mai na imatai ni tikina, da na cegu na ikavitu, da na lade sara tikina 17. Na qai lai vakacegu ni sa wili na tikina 19. Au sa sureti keda meda na vakaitavi vata kina. Sa na noqu na imatai ni tikina, nomuni na ikarua ni tikina, eda na veitomani tiko yani me yacova na tikina 19. Same 80. Kevaka sa kune, au sa na tekivuna yani vei keda. Mo ni vaqara na daligamuni mai na nodra ivakatawa na Isireli. O kemuni ko ni a tuberi ira na Josefa me vaka na qele ni sipi. O i kemuni ka tiko ena maliwa ni jerupi, mo ni cila mai. Mo ni vakalesui keimami tale na Kalou, mo ni cilavi keimami na matamuni, ia keimami sa bula kina. O ni sa vakani ira na madrai, o ni sa vakani ira ena madrai, o ni sa vakani ira ena madrai wainimata, ka vagunuvi ira vakalevu ena wai ni matadra. Kemuni na Kalou ni lewe vuqa, mo ni vakalesui keimami tale, me cilavi keimami na matamuni, ia keimami na bula kina. Au kerea meda na lade sara ina tikina 17. Kerea mo ni na tekivuna mai tikina 17, rua, tolu. Keimami na qai sega kina ni lesu tani vei kemuni, mo ni vakabulabulataki keimami. Keimami na masuti kina na yacamuni. Emeni. Kerei na nona veivakalougatataki na Tamada sa cecere sara, vuku ni nona vosa rogo tiko vei keda. ena mataka ni siga edaidai. Nona gauna tuirara. Vinaka vakalevu, vakabula saka tiko ga na veikidavaki na mataka vinaka saka nikua. Mada kidavaka saka tiko na Kalou na Yalo Tabu. Koya ka tiko, itokani veiliutaki tiko ni tiko vata kei keda mataka nikua. Sa da kidavaki rau tale tiko ga na noda vulagi. Koya rau na domo tiko ni Kalou vei keda na mataka saka nikua. Na wasewase naba 6 na nodatou valenilotu. Sega soti ni yaga meu na vakabibi ga kedrau italanoa vakavudi vei keda, kila ni matata tu vei keda na nodrau bula ena nodatou loma ni valenilotu. Keimami sa veikidavaki tiko ga vei kemudrau na noda itokani ena mataka saka nikua, keimami taumada keimami cavuta tiko vakavinavinaka vua na Kalou ni nona veimaroroi, veitaqomaki. Ka rawa tiko me drau rogoca tiko na nona kaci. Ka kaciva tiko na Kalou na nomudrau bula. Drau na mai tu cake na siga levu nikua me drau vakadinadinataka kina na veika kacivi kemudrau tiko na Kalou ena nodatou loma ni valenilotu, vaka kina na nomudrau bula ena siga levu nikua. Keimami sa tu vakarau vakarorogo na domo ni Kalou, se cava na via kaya vei keimami ena siga levu nikua. Keimami sa vakanuinui tiko ni keimami na rawata na kaukauwa, kaukauwa vakayalo, kaukauwa vakalomalagi, koya ka drau talai tiko mai kina ena siga levu nikua. Sa veikidavaki tale tiko ga vei keda na ivavakoso ena siga levu nikua. Taumada cavuta tiko a vakavinavinaka ena nomuni rogoca tiko na kaci ni lotu, kaci ni taukei ni lotu, rawa mo ni tiko kina ena mataka nikua. Tarai au tiko vakalevu, vakabibi Siga Tabu sa oti. Ratou na matasere, ratou mai cakava tiko e dua na nodratou veiqaravi, na nodratou veitokoni ki na veiliutaki na nodatou lotu. Na bogi keimami soqo tale tiko na turaga, ratou baci mai cakava tale ga dua veiqaravi. O ratou na soqosoqo ni turaga, na nodratou mai kaya tiko ga kei na veiliutaki ni lotu na nodratou veitokoni. Sa cavuta tiko kina vakavinavinaka na vukudrau na qase. Ena siga levu nikua. Kau vakabauta sara e vu ni yaloqu ni veika kece keda cakava tiko qo, eda sega tiko ni cakava vei rau a qase. Eda cakava tiko vua na itaukei ni lotu. Koya ka vakavuna, koya ka tekivuna, koya tale ga ka na sauma na noda dui vakabauta ena siga levu nikua. Veika saga eso me kacivaki ena vuku ni nodatou lotu ena macawa mai qo. Noda lotu ga ena Siganisucu, na siga Vukelulu, ena 8 na kaloko, eda na combine service vata kei iratou na vavalagi. Ena qaravi tiko ena 8 na kaloko ena yakavi. Na lotu masumasu ena Sigatabu mai qo. Ena qaravi tiko Penaia Raivalita. Na veisiko, o ratou na qaravi tiko na iwasewase naba 1, Qase Kalili vata kei Silivia Kasamatuku. Na lotu na macawa mai qo, ena qarava tiko o Tokasa Buinimasi kei Mary Pontius. Vuli sere ena kena gauna ga, ena yakavi nikua na 5 na kaloko. Noda lotu a dodonu meda lai qarava yani Palo Alto vata kei iratou na Toga. Kila ni sa da na rogoca tiko na veitalanoa, sa da na sega ni sa ratou tosoya na me qaravi ena ika11 ni siga ni Janueri. Ka sa na veicoqacoqa tiko beka ena noda ituvatuva na noda loma ni valenilotu. Tou sa nanuma na veiliutaki. Tou sa na vakadaroya na veisureti ya. Na noda ilakolako ga ni lotu ni vakatawase i Centennial. Sa kerei saka tiko ga meda na solia mai na yacada vei iratou na qase me rawa ni na cakacakataki kina na noda keda iwiliwili, na kena bukutaki yani na noda basi koya me na veikau yani Centennial ena lotu ni vakatawase. Ka sa nikua na dua sa tiko na nodatou reguregu, tou na qarava sa tiko ga ni oti na vuli sere ena fellowship hall. Kerei kemudou sa tiko ga na qase ni veikoro. Rawa ni tou na qai nanuma toka mai na veika tou dau lavaki kina ena vuku ni nodatou reguregu ena yakavi nikua. Levu saka ga ni soli da solia rawa na macawa sa oti, e 1210 na dola. 1210 na dola. Tiko saka na noqu itokani. Tiko saka na noda ivavakoso tucake. Meu kaciva kina na veika eso e qaravi na nodatou lotu ena macawa mai qo. Sa vaka saka kena ilevu. Kerea meda gole vua na Kalou ena masu. Da masu mada. Ni sa Jiova neimami Kalou. Kalou tabogo, Kalou sega ni raici, na Kalou yalo. Keimami vakacuva ulu e matamuni ena siga levu vinaka nikua. Keimami cavuta tiko na yacadra ena ituvatuva ni lotu ena macawa mai qo. Ni sa tu ga neimami vakanuinui vei kemuni. Ni na veivakaukauwataki, ni veimaroroi. Keimami na lako voli kina ena kaukauwa kei na qaqa, ka ko ni sa veikacivi tiko ga kina neimami Kalou. Masu ena vuku i Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Kena gauna sa qo, vakayacori saka kina na soli. Keimami sa solia lesu vei kemuni Turaga na iyau ga ni a solia vei keimami. Me yaga ki na nomuni cakacaka tabu na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa kerea ga na nomuni veivakalougatataki. Ni qai vakalougatataka na bula yadua. Era sa dodoliga, salavata kei na nodra vakabauta Turaga. Ni sa dodonu ga me keimami solia lesu vei kemuni na iyau, ni o kemuni e nomuni na veika kece ga. Keimami sa kerea ni qai vakalougatataka Turaga na bula, vakatawa na lololo, me yaco me ra vakila Turaga na nomuni loloma ni salamuri keimami voli. Kerea kina na nomuni veivakalougatataki Jisu na iVakabula. Au kerea mada na vuvu ni qase o Lowata Manuapai me dolea na vosa ni veikidavaki. Naka, io saka. Au via taura saka ga na gauna vinaka oqo meu dolea saka kina na vosa ni veikidavaki ena vukudrau saka ga na wasewase rau veiliutaki tiko ena siga vinaka nikua. Taumada ka levu tu ga na marau kei na vakavinavinaka. Dina ni tou valenilotu vata tu ga na kena mai tau tiko na vosa ni veivakatokidataki. Sa ka levu tu ga na marau kei na vakavinavinaka Kila ni sa vo tiko ga e vica na siga, na da vakanamata tiko ga yani na nona lia tamata mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da vakavinavinaka tiko ga kina vakalevu ena vuku ni nona veimaroroi tiko na noda bula, ena vuku ni nona veitaqomaki tiko na noda bula. Kila ni vanua levu da mai tu kina, da mai tu vulagi tu kina. E soli tiko kina na icegu ni bula, soli tiko na kaukauwa, da qarava rawa tiko kina itavi da qarava tiko na loma ni noda vuvale, vaka kina ira na wekada ra tu i ke, ka ratou mai noda vanua, sa ka levu tiko ga kina na marau kei na vakavinavinaka. Au mai tu cake saka tiko, meu mai dolea saka tiko ga vakalekaleka na vosa ni veikidavaki, sa vaka saka na kena levu. Na ka sa sureta tiko na matasere, kevaka sa kune na sere vakarautaki. Meda tu cake, meda lagata vata na sere qo vua na Kalou. Tukuna tiko mada me rogo yawaku na itukutuku levu sa sucu ko Jisu. Sa i koya na Mesaia, na Luve ni Kalou. Sa yaco me tamata ena vukuda tu. Sa sucu na Mesaia, na Luve ni Kalou. Sa mai sereki keda ka veisotu oqo. Tamata vakabauta ko bula rawa tu, mo vakacaucautaka na yaca i Jisu. Na kena uasivi mo vakatakila, dua ka voliti iko ka kaya lako ga. Sa sucu na Mesaia, na Luve ni Kalou. Sa mai sereki keda ka veisotu oqo. Mo gumatua sara ena talai oqo, me tiko na kei iko na Yalo ni Kalou. Vosota na rarawa, na oca kei na ca. Mo loma ka takataka, vunautaka ga. Sa sucu na Mesaia, na Luve ni Kalou. Sa mai sereki keda ka veisotu oqo. Vinaka sara vakalevu na sere. Na noda ivunau saka nikua e ka sa tiko na kena ulutaga na lomada. Sa ikelekele vinaka ni vosa ni Kalou. Meu kaya tale, na lomada, na lomamu, na lomaqu, tabu saka yani, sa ikelekele vinaka ni vosa ni Kalou. Kerea meda masu mada. Turaga, ni vosa vei keimami. Ni vakilea taudonu na nomuni vosa ki na neimami bula. Me rawa ni kau tani na yasana e tu kina e sega ni vaka na lomamuni. Ni qai vakayagataki keimami na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo, me keimami qarava kina na cakacaka savasava e lomamuni. Ni vosa ki vei keimami. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Au sega tiko ni kila na cava iko lako curuma tiko ena siga nikua. Au sega ni kila na draki tatavukivuki o lako curuma. Au sega ni kila na nomu loma bibi. Au sega ni kila na nomu vaka o soko tu sa bibiau kece ga. Au sega ni kila na kavoro e yaco tiko mai vale. Au sega ni kila na leqa tiko ni nomu vuvale. Au sega ni kila na cava iko lako curuma tiko, e kila ga na Kalou. Ia na wekaqu, au via vakatura vei iko edaidai, vakatara mada. Vakatara mada, kevaka o lako curuma tiko na dredre, vakatara mada na lomamu me kele kina na vosa ni Kalou. E wiliki saka tiko nikua na noda lesoni, na lesoni vakarautaki vei keimami me keimami dau vunau kina. Au digitaka tiko na Same 80, 1 ki na 7. Lai tekivu tale na 17, cava tiko na tikina e 19. Na Same oqo e qai mai volai tiko, ia na kena italanoa e tiko ena Same 79. Ka tiko tale ga ki mada na ka baleta na nodra sa tagi tiko na Isireli me lomani ira na Kalou, me cilavi ira na rarama ni Kalou, me vakalesui ira tale mai na Kalou. Ena Same 79 e koto kina na nona vakarusai na vanua oqo o Jerusalemi. Ni se bera niu na vakadaberi keda tale na vanua e koto kina na rarama ni noda lesoni, au na via talanoataka tu eso na italanoa ena iVola Tabu Makawa ka ra itekitekivu ni lesoni ka mai volai saka tiko na Same 80. Ena gauna mai leqa kina na Tui o Solomoni, qai kavida rua na matanitu. Dua na matanitu o Isireli, era qai toka na vualiku vaka, ena vualiku kei Isireli, voleka ena vanua vaka Lepanoni, e kovuta na vanua vaka Siria. Na kena mape dina, e tiko sara ga ni voleka tale yani ki Taia. E dua na iwase ki Lepanoni, era tu kina, era na tiko na vualiku. O ira na yavusa qo, era na tini na mataqali. Na gauna e kavida kina, e tini e lako cake na vualiku. Rau qai toka ga mai ena kena ceva e rua na mataqali. Na mataqali ga ni Juta kei koya na kawa ni gone sara, na mataqali ni Penijamini. Ia vei rau na mataqali qo, e tiko tale ga kina o ira na Livai. E sega na nodra wasewase ni vanua, baleta na nodra iwasewase ga sai koya ga me ra qarava na Kalou. Kena ibalebale e tolu na mataqali eratou toka e Juta. Eratou toka sara ga na vanua o Jerusalemi. Na gauna rau kavida kina na vanua oqo, qai yamaraka na vanua ena vualiku na mataivalu se na vanua vaka-Asiria. E kainaki ni sa talaraki ira na vualiku, qai cakava e dua na ka na tui Asiria. Sa qai vakauti ira tani me vakawabokotaki ira na Isireli, me kakua tale ni dua e vo ena vualiku. Koya e lako yani ena vanua, ena gauna oqo, ena vanua vaka-Irani, na vanua vaka-Iraki, era sa ra talabusese, era vakau lai vakatikitiki. Eso e cava sara ki na vualiku kei Idia. Eso dua na kena iwase e cava sara ena vanua vaka-Aferika. O ratou na kawa nei Taniela. Eratou cava sara ena vanua vaka-Iciopia. Kemuni na kila e dua na ivalu a qai vakayacora wale tu ga o Isireli. Ena ika7 ni Okotova na 2023. Era ka bubu toka yani kina o ira na Hamas, era qai vakamatea e via, ke donu tiko na noqu matanifika, e via 1,200 na qase, na gone, na marama, o ira na lalai, koya e bukete, era vakamatea. E dua na cauravou, na yacana o Reuven. Na cauravou oqo e tukuni na gauna ga e rogoca kina ni sa kaba mai o ira na Hamas. E 15 na kilomita na nona cici mai baleta e sega na nona lori. Tara ga ko na nona dakai, dara na nona sulu vakaivalu. Qai cici mai, me lai tu na yatu i mada, me veivorati vata kei ira na Hamas. E levu tale na tamata vei ira na Hamas e lai vakamatea na gauna oqo. Ia na gauna oqo e dua vei ira na Jiu e lako mai na vanua vaka-Iciopia. Tou tiko voli mai Lepanoni ena 94, na 95. Keimami sa qai nanuma e dua na ilala idinia me keimami gade mada i Isireli. Na gauna keimami sa gade kina, keimami kilai ira vinaka na sotia ni Isireli, era sega ni kila vinaka na vosa vavalagi. Ia tiko eso sa totoka vakaoti na nodra vosa vavalagi. Keimami qai dau vakatarogi ira. Ira oqo ra dau vakayagataki vakalevu me ra tour guide. Iko, na nomu vosa vavalagi e duatani mai vei ira tale na Isireli era tauri dakai tu qo. Sa qai tukuna o koya, koya tiko tiko. Oi, o yau na Jiu, au lako mai Australia. Na yabaki ni bula au tiko kina meu mai qarava na matanitu qo o Isireli. Me tolu na yabaki au jabu qai lesu tale ki na vanua o Australia. Keimami lako tiko ena dua na vanua qai tara tu e dua na binibini vale vakaitatamera. Qai lala tu. Sa qai tukuna na rua na veikau tiko, raica na vale ya. E tara tu ya me nodra na Jiu ka ra tu ena veimatanitu tani. Sa qai yaco dua na vanua, sa qai tukuna o koya, na vanua e vakarautaki tu me na nodra na Jiu ka ra tiko mai Ethiopia. Na qai cici tiko mai na sotia oqo na 2023. Kena ibalebale, ko ira na Isireli ka ra tiko na vale ka ra a sagai me vakakovotaki. Sa via tukuna vei keda ni ra sa tiko mai Isireli. Era sa lesulesu tale ki Siria. Na ka e leqa kina na matanitu o Siria, na gauna e vakauti ira kina qai sega ni kilai ira. Na gauna era qai lako kina, era qai lako sara tu ga vakawatamata. Tamusaka yani. E lako ratou na kawa nei Taniela. Era lako sara tu ga vakamatavuvale taucoko. Ka ra lai toka ena vanua cava ga era lai toka kina. Era lai toka, ka ra lai levu, ka ra nanuma lesu tale mai ina nodra vanua. E talaraki vakaloloma. E sagai sara ga me ra vakawabokotaki. Me kau tani na ka era dau kania, me kau tani na nodra ivosavosa, na nodra itovo, na nodra ivalavala. Me vaqeavutaki. Me kakua vakadua tale ni ra qai bula cake tale na vanua vaIsireli. Qo ko ratou na yavusa 10. Ko ratou na luve i Jekope. Au nanuma sara na Vakatekivuna kei na wase 17, e dua na ka e yalataka na Kalou ki vei Eparama. Eparama, au na vosa vakalougatataki iko. Io, mo lako vakadodonu e mataqu, mo kakua ni cala. Na Kalou oqo ni sa cakava na nona veiyalayalati, na gauna iko sa cala kina sa vuki tani sara ga ki vei iko. Sa lala na vualiku kei Isireli. E boloraka na matanitu Asiria. Ia ko ratou na tiko e Juta, mai Jerusalemi, o ira na yavusa Juta vata kei Penijamini, toka kina o ira na dau qarava na Kalou, o ratou na Livai. E cavuti tu ga na, o ratou na yavusa e rua na Juta. Ia baleta na kena ikatolu e sega na nona ivotavota ni vanua. Sa wase oti na vanua vaIsireli, qai tukuni, o kemudou na sega na nomudou ivotavota baleta na nomudou itavi ga. Na kemudou qele ga mo dou qarava na Kalou. Au sega ni kila de tabusaka ni de o iko tiko nikua. E via kaya tiko vei iko na Kalou, na kemu qele ga, na nomu ilavo ga, na nomu cakacaka ga. mo qarava na Kalou. Lako mai na vanua o Papiloni qai samurai kina na matanitu o Juta. Ko na vale ni soro ka tara tu na tui o Solomoni. Qai talaraka sobu. Ni gauna sa talaraka sobu kina e tukuni, sa vaka e dave e dua na uciwai na dra. Wavolita na vanua o Jerusalemi. Tabu saka ni vosa bibi, e sa vaka na manumanu, na tamata mate, sa sega ni ra buliti rawa. O ira na Juta, o ira na kawa ni Penijamini, vata kei ira na Livai. Na noda lesoni nikua e tagi tiko na vanua. E vaka e masu tiko na vanua ki vua na Kalou. Kemuni na Kalou, ni yalovinaka ni rogoci keimami mada. Na gauna cava o ni na qai vakalesui keimami tale mai kina? Nanuma na Cakacaka na kena wase e 1, ke donu na tikina e 6. Era tarogi Jisu na tisaipeli. Kemuni na Turaga, na gauna cava ena qai yaco kina me dua na matanitu na vanua oqo o Isireli? Kaya ko Jisu vei iratou, sa sega ni nomudou mo dou kila. Qai dua na ka qai tukuna vei iratou ko Jisu. Ena yaco na gauna ena qai lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, Jutia, Samaria. Oqo na vanua rau a sa talaraki sobu. Me yacova yani na iyalayala kei vuravura. E via vakalesuya tu ga na Gone Turaga o Jisu na veika sa caka oti ena dua na gauna. Kevaka me duri tale na matanitu o Isireli, ia me ra sa lotu ga vakavinaka, me ra vakatetei vakavinaka na kena itukutuku. Sega wale ga mai Jerusalemi, ena vanua ra tiko kina o ira na Juta ena ceva. Yaco tale ga ni kina vanua Samaria, na vanua ra, ena vualiku kei Isireli. Na vanua ra tiko kina o ira na Isireli, o ira na kawa e le tini. Qai yacova yani na veiyasai vuravura taucoko. Au talanoataka tiko na italanoa oya baleta me ra rawa ni qai mai dabe donu kina na vanua e koto kina na noda lesoni nikua. Na kena sa tagi tiko na vanua. E tagi tiko na vanua o Isireli. Na imatai sara ga ni tikina. E via vakaraitaki kina o koya na Kalou, e tu na maliwa ni jerupimi. Ni o koya sara ga na Kalou ni vanua o Isireli. Era tagi sara tu ga ki vua na Kalou. Koya e lewa na ka kece ga. Na noda iulutaga. Kila na lomada. Sa ikelekele vinaka ni vosa ni Kalou. E duidui na ka edaru kacivi kina. Duidui na cakacaka daru dui qarava. Ia ni gauna o via cavuikalawa kina mo lako mai vua na Kalou oqo. E dua na ka mo na namaka. Kila na Kalou oqo e vuki tani vei ira na Isireli. E talaraki na vanua vaka-Juta, na vanua vaka-Isireli. O ira na kawa ni Jekope. O ira na makubui i Eparama. E talaraka. Kena ibalebale ni da na toro tale ga mai vua na Kalou, meda na namaka ni levu na ka ena talaraka vei keda na Kalou. Me na rawa ni keda na raica kina vakavinaka na Kalou. Na gauna oqo, na ika 14 ni Me na 1948, sa qai duri kina na matanitu o Isireli. Ni gauna e duri kina na matanitu o Isireli, kena ibalebale sa tawa tale mai na vualiku o Isireli, sa tawa tale na vanua e Jerusalemi, na vanua era tiko kina o ira na Juta. Au nanuma e dua na vosa cavuta tiko na turaga na Prime Minister ena yabaki tiko qo. Saga tiko me vakalevutaka na iyalayala ni vanua o Isireli. Ni gauna e cavuta kina na vosa ya ni o raica na iVola Tabu. Ya ga na kedra iwasewase na gauna ra biubiu kina mai Ijipita. Na Isireli me ra lako ki na vanua o Kenani. Na nodra iwasewase vakakawatamata tabu saka yani. O ira na yavusa 12. Ni gauna e, kevaka me ra wase donu na kena iwasewase ka ra dabe taumada kina. Ni se bera ni rau vakarusai, ena tara mai dua na wase kei Ijipita. E solova na vanua vaka-Joritani. Ena ologa tale ga ni dua na vanua mai Siria. Ena lai yacova tale ga na vanua ko Lepanoni, ena cavuta tiko na turaga na Prime Minister ni via vakalevutaki kina tiko. Kena ibalebale na ka ga e via kaya, au via vakalesui Isireli tale mai ena kena ivotavota ga ka votaki vei keimami na Kalou. Ni sa na ivavakoso. Au vakabauta na Kalou oqo e rawa ni vakasuka tale mai na nomu ivotavota. Kevaka e dua na ka ko vakayalia, ni o vakadabera donu ka ko vakaio, me ikelekele ni na vosa ni Kalou me ikelekele e lomamu, na Kalou ena vakalesuya tale mai vei iko na marau ka yali tiko vei iko. Ena vakalesuya tale mai vei iko na vakacegu ka o vakasaqara tiko. Au vakasamataka tiko na gauna a cavuti kina vei keirau vata kei Tuirara Vakacegu i ke me keirau lai vuli talatala vata i Marika. A cavuti vei keirau, keirau vaqitoqito kina, keirau veibilibili. Ia na neirau veibilibili tiko kina na noqu vuli tiko, na noqu vuli tiko na cakacaka vakamatai, vuli tiko, vuli tiko. Veigauna kece ga au interview kina, sega. Sa lai interview sara ena City of Sonoma ena cakacaka vaka-inspector, au sa kila sara tu ga niu sa na vakarau, ni sa na noqu, baleta sa keitou sa lai vua ga lai vica na, qai sega tale. Na gauna ga e sega kina, e lesu tiko ga kina na noqu vakasama na neirau a kai vei keirau me keirau vuli talatala. Ia, na ka e lasi vei au ni na gauna sara ga meu ciqoma kina na vuli, meu lai vuli SFO, ena dua na vuli, meu lai cakacaka na City of SFO. Gauna vata ga e yaco mai kina na ivola meu lai vuli i Berkeley. E via dua na macawa na kena veisola tiko na lomaqu. Na noqu sa raica tiko na ilavo vata kei na noqu raica tiko na kaci ni Kalou. Yaco e dua na gauna au sa mani sega ni sa, au via kaya, au kaya ni vei Radini niu sa digitaki kina meu lai vuli i Berkeley, sa vaka au sa sega ni vosa rawa na luluvu ni lomaqu ni sa cagi donu na ilakolako au lako kina. Ni gauna au digitaka kina, e rau veimolimoli tale ga na loqu ena dua na tauvimate levu. Niu vakavinavinaka ni seavu tiko na tauvimate, kau kila ni gauna e via vakadei keda kina na Kalou e sa sivarai ni keda qai tuliraki ni keda. Ka solia tiko vei keda meda vosota. Au sega ni kila na cava iko ko vinakata tiko nikua. Dua ga na ka au kila, Kalou oqo e levu. E lailai na ka iko vakasaqara tiko qori. Na Kalou oqo sa rui levu. Sa levu na Kalou sa bula e lomada. Lailai na veika au a vulici keda. Kevaka eda tagi na kena levu, da rarawa na kena levu. Qai vakadonuya e lomamu ni levu tu ga na Kalou oqo. Ena sotava na nomu bula. Ka tiko na ulutaga, kila na lomada sa ikelekele vinaka ni vosa ni Kalou. Baleta eda sega tu ni kila na veika eda na sota kaya na noda veimataka. Sa levu na vanua au sa wawa mate kina. Levu na vanua au sa davo kina, au sa vakarogoca tu ga, bula kei na mate. Ia au vakavinavinaka ni tomikau cake tiko na Kalou. Tomikau cake tiko na Kalou. Ia au sega tale ga ni kila ena dua tale ga na gauna drau na veitata kina kei na mate. Yalovinaka, digitaka rawa edaidai. Vakatara rawa nikua me ikelekele na lomamu, me ikelekele ni vosa ni Kalou. Ni se tiko na icegu ni bula, se da kaukauwa, se rawa ni da vakatulewa, se rawa ni da cavuikalawa, se rawa ni da lako. Vakatara mada na lomamu me kelekele na vosa ni Kalou. Ni tagi tiko na vanua o Isireli vua na noda lesoni. E tagi sara ga na vanua, vaka me sa masu ni vanua ki vua Kalou. Yalovinaka ni rogoci keimami mada. Ni vakaduavatataki keimami tale mada. Na Kalou e waraka na gauna ga era ivalavala vinaka kina, na gauna ga e donu kina na yalodra ki vua na Kalou. na gauna ga era vakatara kina na Isireli me dabe na Kalou ena mata ni yalodra, rogoci ira na Kalou. Kila ni na tikina e 18, tikina e 17. Ia me tu e ligamuni vua na tamata sa lesi e ligamuni matau. Mai lomalagi e cake ena gauna nikua, e dua ga e tiko na liga imatau ni Kalou, sai koya ga na Lami tawacala. Koya ga ka basika tiko na noda lesoni me mai vakararamataki ira. A sa mai rarama oti kina na vale ni manumanu mai Peceliema. Ni rai tu mai na Kalou mai cake, qai raica e dua na vanua me sucu kina na gone qo. E buto vua na Kalou na nodra vale o ira na arageli ni vanua vakaIsireli. Ko ira na yatumada ni lotu sa buto ki vakalou. Dua ga na vale e rarama tu ki vua na Kalou. Ka kaya na Kalou sa ya, e vale vinaka oqo me na davo kina na gone qo. Tukuna na iVola Tabu ni sa vaqara na fokisi, sa vairooro na manumanu vuka. Ia na Luve ni tamata sa sega na vanua me kotora kina na uluna. Au vakasamataka ni gone sucu kina o Joni, dua na ka na neitou ukutaka na loma ni vale. Kena vakamareqeti. E tiko na vanua me vakotora kina na uluna. Ia o koya na Lami tawacala oqo mai vakararamataka na vanua Isireli, nodra tagica tiko. Sega na vanua e kotora kina na uluna. Na vale ga ni manumanu. Kila na tabu saka ni vosa bibi. Kila na vale ni manumanu vakayalo ena noda bula, sai koya ga na lomada. Me sega ni sucu qo kevaka o na vinakata me sucu kina na gone qo, talaraka tani na ka e tu lomamu. Biuta tani na ka e vakatatao tu ni nomu me davo kina na gone qo. Ni o na vakadonuya me sucu na gone qo, okata na nomu bula ni sa vanua beci. Baleta na gone qo e sucu ga ena vanua beci. E levu eda kaya ni sega, au sa dau vunau, au sa savasava. Sega. Sega sara ga ni dua vei keda e savasava. Kevaka e yamoraki na vanua o Juta, na vanua o Jerusalemi, o ira na Juta vata kei ira na kawa ni Penijamini, vata kei ira na Livai, ka sega tu na nodra ivotavota, nodra ivotavota ga na qaravi Kalou. Ke sa yamoraki na vanua ya, ena yamoraki tale ga na noda bula e vakadonui keda tiko. Au dau rokova ka doka tiko na nodratou bula e vica na qase i ke ni era tudei ka ra sega ni dau yavavala rawa. Au sa donumaka vakavica na tavuki ni tikotiko ni lotu i ke. Totoka na matasere. Vakacira loloma na lotu. Na gauna sa yaco kina na tavuki, tadola na katuba, ra curu i tuba. Dua na gauna a tagi voli kina na parofita o Ilaija. Tagi voli kina sa kaya, kemuni na Kalou, ni yalovinaka ni kauta tani na noqu bula. E sa sega tale ni dua na parofita e qai vo tiko, sa o yau ga. Era sa vuki tani kece ga, era sa qaravi Peali. E kaya vua na Kalou, kila na gauna era qaravi Peali kina e 7000 na tamata era sega tiko ni cuva vei Peali. E sega tiko ga na parofita. Ni gauna era qaravi matakau kina o ira Isireli, na gauna era qaravi Peali kina. Ena loma ni vale ni soro ya, ena loma ni vanua ya, e 7000 era dina tiko ga ki vua na Kalou. Levu na gauna tawasei kedatou tiko na kuila tiko i ra. Ia eda sega tiko ni kila na gauna eda dusi tiko kina, e dua na iwase ni vavakoso i ke. E raici ira tiko na Kalou ni ra dina tiko ga ki vua na Kalou. Ia na vuna kau kaya kina, ni gauna eda dusi kina, ni gauna eda raica kina na noda bula ni via, ni sa levu na ka eda rawata, nanuma tiko na lomamu. Na lomamu e vanua vinaka me kele kina na vosa ni Kalou. Daru okata na nodaru bula ni via vakayagataki kedaru na Kalou, talaraka tani Daru talairawarawa tani na usara e tu vei kedaru. Vakarau cava tiko na volavola ni noda lesoni. Era tagi tiko ga na vanua o Isireli. Tikina e 19, i Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, mo ni vakalesui keimami tale. Me cilavi vei keimami na matamuni. Ia keimami na qai bula kina. Na gauna e cila kina na rarama mai Peceliema na vale ni manumanu, era sa vakabulai kina. Ia kemuni na ivavakoso, mo vakacavara na ivunau oqo. E sa oti na nona sucu na gauna oqo. Sa rauta me sucu ena vale ni manumanu baleta ni a tukuna ga mai na iVolatabu, na iVolatabu Makawa. Na gauna oqo ena lako mai na kawa nei Jese. Eda kila vinaka o Tevita na nona itavi ga na vakatawa manumanu. Ni sucu tale ga ena vale ni manumanu na gauna oqo. Tabu saka ni vosa bibi. Ni rai ena matana vakatamata. E raica na vale, e raica ga. Isa. Qo ga na ka keitou ka bulia taumada. Ni bera ni buli na tamata. Na ka kece e tu loma ni vale ya, era kawa ni qase. Ke ra tu kina na manumanu, era a buli taumada ka ni qase. Na veikau eso e tara kina loma ni vale ya, ena kila na gone qo. O ira ga qo era a buli mada. O ira qo era kawa ni qase. Sa ratou mai sucu ke baleta au ga na kawa ni gone. O da kila vinaka sa qai mai buli sara i muri na tamata. Qai bolea na gone qo. Me tokara na isulu vakatamata. E yali kina na nona iserau vakalou. E vosota kina na rarawa. Ka lili kina na kauveilatai. Baleta me rawa ni dabe na vosa ni Kalou ena lomamu kei na lomaqu me daru na bula kina. Sa vo ga na nona lesu mai. Sa vo ga na nona lesu mai. Kevaka e dua na vanua au vakatura mo digitaka edaidai, vakatara na lomamu. Ke yali kina na vosa ni Kalou. Baleta na siga kei na tiki ni siga me lesu mai kina, daru sega ni kila. Mai na gauna ra bula kina na tisaipeli, era tarogi Jisu, gauna cava o ni na vakayacora kina na matanitu o Isireli? Kaya vei ira na Turaga, sega ni nomudou mo dou kila. 1948, duri na matanitu oqo. Sa vo na nona lesu mai. Au vakatura saka tiko vei kemuni edaidai. Kevaka e dua na ka mo digitaka, dolava na lomamu ki vakalou me kele kina na nona vosa. Me na rawa ni dua na siga ni sucu vakaibalebale vei iko kei na nomu vale. Me na rawa ni o tamata qaqa tabu saka yani ena kena maroroi na lotu ena gauna oqo. Vata kei vei ira na luveda. Ka vaka kina na kena vakatubu na lotu ena itikotiko ni lotu. Sega wale ga i Montgomery, ena noda veitokani vata kei ira na veivalenilotu eda veitikivi. Meda susuga na noda veilomani me tubu me levu. Baleta ni da dua tu ga tabani na kawatamata. Eda gone ni Viti, eda tiko na vanua o Amerika. Ka vaka kina o ira na Isireli, ni ra lesu mai, era mai tiko tale na vanua o Isireli, me ra qarava tale kina na Kalou. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, me ceguva na nona vosa. Rogo rawa tiko vei keda. Lako tiko ga vei keda na sere ni suka, sureta saka tiko na qase ni vakatawa. Me na mai tinia tiko na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Meda sa lia tu cake ka lagasere yani vua na noda Kalou. Na sa voli mani sere. mavoa tu e matamuni. Keimami na gone ni Viti ena valenilotu Montgomery. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami tu e wai. E toqai tu na yaca i keimami ena ivola ni kawa bula ni vanua ko Viti. Ni vukea na loma i keimami, ni sa ikelekele ni nomuni vosa, me rawa ni keimami rawata kina me volai ka toqai na yaca i keimami ena ivola ni bula mai lomalagi. Vakavinavinaka na nodrau bula na italai. Vakavinavinaka na soli vunau edaidai. Sa bolei keimami, ka keimami vakavinavinaka ni ra ciqoma tiko na nomuni vosa, na nomuni veisureti ena kena kele donu na waqa, me sa dau tukuni kemuni me ra lumuti me ra italatala. Na vakalevu na itokani, liutaka na sokalou, sa vakavinavinaka na nodra turaga kaukauwa ka qaqa. Vukea tale ga na nodra bula. Vukei rau na turaga, nodrau vuvale, ira na isolisoli, me ra sa kune kalougata ni ko ni sa tiko ka kele donu na nomuni vosa ki na nodrau bula. Vukei keimami na ivavakoso, vakarau me keimami vakasuka ena bogi daidai, ena mataka vinaka nikua. Vukei keimami me sa kele donu na waqa me keimami sokota yani na gauna vou sa tu e matai keimami. Ia mo ni rokovi ni dokai kina na Kalou. Ni bokoca na neimami cakacala. Sa vei keimami na nomuni dra, keimami kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu kei na vakacegu. Veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu me sa neimami vata edaidai kei na veisiga kece ga sa vo, me kakua sara ni mudu. Emeni.